Düştü, burun kırıldı. Burun ne dedi doktor? Uç burnunda kırıklık var dedi. Evet, yatarken hakikaten nefes almalarda sıkıntı değil. Var biraz. Hırlama oluyor mu yatarken? Evet hocam. Arada bir. Evet, evet. Bak mesela burun bu tarafa rahat gidiyor bunda da. Evet. Çünkü düştü, bak buraya hiç gitmiyor. Evet. Aç bakayım çeneni. Bir de konuşmada da sıkıntı var değil mi? Peltek mi konuşuyor? Evet hocam, biraz. Biraz peltek koşuyor. Bazı kelimeler net çıkmıyor ağzından. Evet.